kuri chonna mano. Kara ko batamo te tuere, pe tuere. Eten chalba to rang dongo koni nyari chanto yasho kai chukul. Akobi ni cho hati tina tura kan me lar ko pere. Aworo biro peli an kana mo yeo ko wi ado me. Awan chukli ni ti malaina. Abaro kere nyira na dushu. Aworo macha lili ko yasho kai chukul. Amane dohe santa dohe yasho ko. We hakobi ni ping lieta ka keto dura pe. Kurka balgene kwana bonyo. Komada bonyo choke penyere wake miruye pie moti dog peny. Kare nyinti tame cho no tintie pengo. Cho no tintie me yeta wan nyara bonyo. Kono nyar no nene chan. Eni nene jo tia keta bonyo pe hawake. Ni abonyo miro gam chento leto lawa. Ha? Le ayu ben. Anu na tina nyaro ber kara wolo ba. Bero endo ka onyo merba. Achuka do yi kurdo da kwalara na nyara bonyo gudan yeno. Konyera pe. Mono me abonyo ki pudu siet kirelot. Adina nyaro ne ko bini mono kom ka ko onyo mera nyoma me pe bala. Kele magobere la wobi kele profit. Bien te ko ya ke chukuli drop inge ka ile. Ni mudanyo. Economy. Oye dali kele abrako. Ni karang. Milo. Mono me na bere di ya ke. Ni pere tero. Din mengo kara. Yin kille wa bapa chiella me oling iti shinde tinam. Hello my friend ngoyil. Ara gawa shinse mele mo ya boya wori boro lwerlawa. Be yamalo. Ona rina nyao ka chabu yodle. Atina nyao ber pawa moya meshi kusenta. Aga madba. Ni abonyo miro gam chento leto lawa. Ha? Miro leto lawa mene. Olwi dahana kuya. Awa boher lohani wa rweni. En kofe nono. Ni olwi tikere chente darango ka bonyo. Olwi tati mona ngweni. Adang moner tia lahata wala dia yorni. Mano gino mitakani atin chata. Olwi tajotia kuto yota kon wake. Karlo pari. Ai doi. Launcher ko wen kai toy ke woto kere kululu. Kope yota komidang nyinko. Oh my. Launcher ko dushu ka de ko ni dok po pien ni choda hongu ko ikome. Ngata do te ye winyu ko pidong pe. Kala ko ni beriot kireno yindoka ichoka puodi no mari. Omera lobo. Nyamara yimchire bodu ya na hange twara burke. Modang do wunje ti wuru kere cho. Mona wana do tiu ko ni. Jole wu go go kere cho. Cheng for life. Come na ti cho nyere wo ko ni bera no na. Ko ni nene sinema. Sinema ngoda hai. Awe ni oli to lawa bi ranga bonyo do. Ha? Kara la ka do ga mo chento le to lawa ko ti da chata ka bonyo me chulo don ka banya. Buru baru jal. Kara buru yini buru. Ti ni na dong nen ti re mo jal ba bonyo. Betong ba jere ro jal ba. Nena wote de papa yupe. Duro kan tiena kom ramala nyukadi par. We hawon ma wot keto mo bikena. Oh, rojalba. Bera na lu kara siel. Inyo ti wela mara pire takama bino tura kan. Kara jal ba tori ka wela bino pero me an ngeyo. Welo me ame bino mer bino libu no. Welo jere bino mer yore ko jua. Ayo, ina ko berti ti mengeyo ti wi. An pa penya na pe jal ba tori. Kala ko yiko ngeter war kom toti. Peti wara. Manno ber ko piti ukano wakan. Ina pe donarie ti wi mo. Amenya wuchwe bunyora. Wela me abiro ni obere wela wadushu. Eno du ngere wa obere wela bonyo. Aha. Ah, chera chora ko jaba. Ko bino mate. Do jele. Opio mate. Sylvia Abonyo ke werkel ko kom kom. Do opio bino. Mun ko bini mi ko mi bera me jone. Opio bino tak. Nunga bere. Very. Man Mr. with Lawa. Tuno ka. Opio bino tak. Bo mate. Opio bino kom dakata ta ngala. Opio to kom. Yo. Ata mane atika ne malo. Yen chawa me business. Racho pa. Tia racho twa. Adon ko do Opio bino kom dakata ta hada hai. No foyo. Yo. Foyo tek. Donc kita woro le okretam. Akwa ko be kom nyara tiri ni. Abonyo eno. Abonyo. Sylvia. My Sylvia Rose. Akwa ko kam ma chalo ta ona. Ata mani akel ginora rep. America men na me bini mar wonu ko ko sia. Jaba to wun kan charu ni nyare maru no ko mo gina te charu na Chara ni ngoka. Ata misole rin me de ker kopie ni. Sylvia. Yinu wo per da ona mena ma wenba. Yunge atesha. Marana duch abindo lungi komi yin. Mara duchu.
Mana kina lungi ko ni mere kam ka kai ko ibe Ah, bonyo ipo che. Ipo. Silvia. Ko mara na dum tia yela yo. gum ko kai ibe da na mangwen twal. Ina dum tia ku gira kunye ko. Misare. Bebe ke luar mano. Luar na yeti yel. Abonyo po be bangala me lo chatu ru kituno. Ulweru ya kwa itura. Pera me tura kan win. Penyo na tek. Betpin. Ujar fa betpin. Mana bir tunga ba. Peti da hama ram bin kana ke tata mane mire ne la diu kala kan. Okay ko. Wuriyo me kele banchware. Okay. Misare. Pa. Very. Pera me la tura kan win. Ala ne mengo yiri chatu nyara ko te ko ni ala ne ne. Pa. Ala ne mengo no. Ati ne nya hati da mana jo. Ngeti. Apoy betpin kan. Tere gira mo. Ni doge palla del come. Konya wako ko. Silvia. Me dekere. Ngeo. Ana mitu nyomi. Anyoma. Pene na kere yini bera jio. Kuri piede kere te komina jio ka yiru. Anyoma. O Johnny we. Dana yuto dia te nyomere. Iwinyo baro jalba. Dwok dirwij me tungu doge mantura iwinyo. Ha? Ber da ni na me ti ber bar wi wa kan. Sabe dang miutamba. Ah. Olwe getu ya tera bonyo. Etu luo ko ngunde ha ko te yika ko pinga na nya ko kwireka o te di la bonyo. Kalu kere wiliera. Yinu mi ka. Aya. No. Ben. Pelana uno. Mara welo na. Pelana uno. Ilana uno ping. Ata me kan chin na. Ben. Ah, dong bedi. Ben. Oke ko. Wekela kedi. Ata me. Ben ngo. Ata me. Ben. Bar kana do na. Men. Ni lo win. Misal me ata me do. Look. Aya we. Karapa webo. Ngo ka te gengi ko ba ngo ati mitu ko ba ka ka be luonga luwa ya we. Me ha be torra. Na hamona dara nuru ti abatu chuni. Ayel nga. Ati teni. Yawe. Upoya wata leho ben nende chek wachitor mara min mitor. Onyero pi wang wate mol lara. En kina na hanende po nyer twan me ko ba en. Pe, nen mo. Chitor jam min mitor na kabini. Endo poya te ko wani komiyate teni bagiani yu chek gilokja. Angera te kwero ko. Ari kwero pengo. Kar pa hoda yet chek tinu gilok. Ntuan ko pe gowa matek. Kama papi chek tinu me ko lokka. Pa ko kene gire lo ho kere tino ge. Akwero. Papi te chek tinu gilok. Pien me yini chek dan lo kanyere. Mieri bede yu yo madai ti beru mbal diere. Enta mate upenyu mine sande. Sande te ko bani yete teni bageni ya chiti torja. Na ko bini ra dong te chung wiya ko. Pa ko kene gire che ho lo kere tino ge. Dango nyero, dango tuhu. Yin pene na men ko bin kere tino me wiyo kan kita me ber kere. Inuoti ya gwe yu dilu ketgi. Ache ko lo kere tino me lo kene na ngatin. Ichao kene katia le tam kene nyare. Inuoti ya yengu wiye. Loh ni inuoti ya nungu. Tam mori po dar mora duong. Man me wani e. We halingira. Dan kene pi kotu nye nuo choke bilu. Rio. Ukero ko kon. Karangyo. Anyo ni pe ko bene cho hita. Ka ukero ko ni no anda lo kere bo. Otina wo ka do do ticket gi tek ba. Ko ka ni ponya tine na yete lo yiwi. Punya tino lo ani ngo yin pene lo kel ko ka te lo kel leng ba nywa. Te ko na do ya wang ka luo te yiu te pina do jana lo ni ro dia. Abonyo jor kan. Abonyo ne ti ko luongi ngir ti liyo be. Ne ro papi na ti luongi. Lo kene na yete luongi. Tu te pan lo ne dia la mo chuti tol. Ro ke lo pia mar. Neno kelo ko honia ne penyi ni endo dogi la ngopingi. O kero ko na mom. Da yin da ne yin mer pok yite ne yin. Man ka de mi atina wo bongi oni yin da ga ka de ma ta mata lo he ko me man we ko kenga. Kero ko.
Diri ngar kan. Kit komi kan. Bora ya. Do ko bine ore do bino ber pin kan. Boy ke kala nan ko pina moy ya borne. Do kelo ko yin pero ya te won mato pi ore komi. Pi ki ken na do ko kelo. To mere jo hin kar ngome mi re ponya bonye wi chara chamono. Atina nya hodon pe oro. Ka o kelo ko amere ora minati de mi re pe oro. Pede ho. Dana mi ko ngio ni on. Abonya na hanen chang lo le dikuchon. E to kelo ko ni pe na no ya kan te karu chibu mon chete de lam. Bir ne no to hameti ya be di guru. E ndo nga mano pi mi cha me chem do dogne. Te ki ngi chemi tap o mi chenta won go yo na. Ngite do penya bonye kere pia liete luok. Man ko ri choni en gere. Mi to loka bonye do ko chiegi che. Boy. Lur shede shede gulbo. Come shine tem malle kor ko bilo ni pi wa golle. Alle mi ro tu ko itu. Da boy. Kelu ko joni ka mandi jona kiti pingo. Pi cherni do. Malle ni kor ko bi ke chilo me pe ke le ja do pi. Ka pe wi fonyo minni ne di ma hera wakar ke na ka nyom. Do ko be yo ke tukun kuli won. Do ko bine ore. Diko pe te kemi wa le ame kwa hodo apa hewane. In mer jo chi kong dai wek chi no ete do ha ye. Ja wor ma tak. Abonyo. Biru win ko pikan. Oh. Do hara bere chi. Ya anti ti ni wor. Kan di kam chen me ko win. Wana cho her kan me la ko ya tamuge. Karbe ja jo hel ko ni. Aloki ya wora bora ko ni en mi bedatie. Kedang isanta mi bedatie. Ami ola ko te wor ka ka. Me obere wondiu karo ni. Ma nyurni abodo tawni en ton dana mo to wala me yo cho her mo pe mi ro cha hana hawangene binu mo. Na me gera wo chwete. Yawe, ko bi da wa tweti ko pa kanna ba bora. Ko ne na gira kere. Ikubu duri ko maguni papi. Ko budurwa. Ikubu do. Amuge chianta do ho ya ko. Mana ya pe. Ene wor ma ha me ne lili ko yati. Do yin mere jo shi itam ni ngoy ko yati muge. Kana me anta ma bedingo. Aloki anang tia kora bala mon ke. Muge santa ya ko. Moni chano wan mone no. Anda pe da ko ke chunyu ka. Winyi ni ko ni ko ke chunyu ke ndogbo. Muge santa ya ko ka ko pe no. En ya muge no. Yunge ko yati ko lili. En no mi anta ni wan mi ro betin. Ule ko pere. Do yin itam ni ngoy ko chulo tina nyira kwan ipashoni. Chola nyira mene kon. Aloki nyere santa ko ni time kisha yeye do he chukul. Riemo nyero ko ni dok tungu doge bandel wo neye bala bora. Pieno doge gira nyome. Kunde ngia be lo chapeti ke chunyu me nyom santa. Nyere lilo pino bori ni paper arumu. Ni time kisha yeye kwano bere nyaho nashi. Riemo ko ako kere taw. Ma dok tamu mo dok tie che ko mabonye. Era boye try na samne wan mi ro ko le ko bi kome. Piena andu atene ni ko bi kom chulo tina nyira kwane pa ni abedo ka ballo chente. Ukere ko tamete yeningo. Ante ne na bonye do ngama ko yono te wuti yo shelo te do renye te ke porunyo mer yor. Kelo ko pidi tami jutu chura macha santa anda pat. Ipado, etu kom ka ko pe balenge ni pati waro pe ye. En gino mi ringe no. Ana samne aboye mi nyo mere. Tetun. Abonyo don ka dwe che kene penyere. Ngo mi timi to balu hunu kwana tini ento twa. Ngo gi we ka bonyo ko penyere kete ne hunu kita mati mo kere. An pe ko bone pedi ho mere. Yinyo. An pe ko pedi ho mere. Alla ko ni amuge chana da nori kata. Be o ya ti chini ade. Ko pati ene yani aboyo mi ero nyo mere. Chalbatori pede chola bonyo kwan. Chini na no katieba. To chama ye ka balle ko mutingduli. Engine mi ringe no. Ama ba pingu kong to petema guna tema. Ko dang do. O tama ko alili. Nyahadu wakiri reporter me dorsha kame ko ki workia. Do tama muge chana danga yua shello. Imi do ko teme na hina. O temu dong na hawe. Hunda tim ka pe. Ajo ngollo. Kanu apekire ke jibita be nyurne ko nya swalla tina nya ha kulpe ko no ko bulni ara. En man kan ngara mir ko ni ara shen gire ko bi. Yoro ko ni ara chon. Wilo ne kare ko ne tammi ko bi bayri baraka shawani. Chalbatori ma de tam dongi ngole nyima nyerni to twal kitien ping. Aba, an petere no ngole nyima nya hamar pa kana twale. Tiken kan ya bonye mi ro nyomere. Awu bete ke le chente pa kana ma tene ni wa twale bonye ta gwer kam chino ko. Bala man minga charwe. Tia mitu nyama bonye do tia mitu dayede. Acho luiti lawa da binu pa kana neno ni wangu. Tini ene mitu nyama tin na letu tini en. Lo shi yele ni ra bonye kana bonye ka tete bala nge honge hugo ko po.
chule itike lo chente En ka gina nyini pare no lim to pe par pe nyima. Amede tamani mi odi balla bala monumum. Mi odi balla bala monumum pien to de chwake. Oh, kara won to yame lar kere weno bo. Da hada tike twer ko matin. Jogere kene na me yele te nyala te. kar ngami de lo Ko pati ene yeni abonyo pe ado chukul. right Iwinyo. Iwinyo. winye ke You better me wo turi kere ko ga dite ka ya ta di ma hita beru gya nyera jo. Dan you better me nyomere yor yota fu yo kego me alaya o shubi te ballo limmi. Ati wo tuwe cho herani. Dawa nyalwa ponya kene tino kwan. Dawa nyalwa ponya kene tino kwan. Jauh nyala dusyu, Aina ya, jojo kwana ko ni mona bedalaya, donkey sapi maku nyala, papi te juku kwana. Ko pati ene yeni abonyo miero nyomere. Abonyo Abonyo Awinyo. ruketo hokano yor Munungo adu ko ti delle kere wake ko bado. delle ate delle mo Chudu logdo. rumpin kanu yor ako ni rumpin okay ikori chena litilo kono itine miti balle girda bala An pura mitu kwan abinu nyomere ka kana ramo. kakar mi ro aboy kakar mi ro oh yin ka da mani wor kai chikul me kwanda ka do chok Kele ko. ling pigam droga amita chome chik akwa wor chikul ni Chik. le wi chahor dikko pe wor chikul ni ter da chek tumu ya ba way du kalo amo pi ter digilum kay dugu tieno ne amu digi te dugu pasikan te lokoteno ker pie liet mi jochiem akay te moydo kwena buki do tuye tucha biche go Tunda. ya wore matuko aduga nung gemini dekte kore meya kanu potiye yure na ko bino Burra Sylvia. Ini kan. Wah, kau ni kira nak diti ni. Aku kalau kau nak nak ini tu ini kau ni. Sylvia, ida dah pergi matal. Ngarai dah. In petwe nyanga kada kopi. Kau bayar ros. Ni atu aku ni kita orang mana. Bagi kwer ko ni peda do school. Pingo. Ni pe ya che santa. Kare cha santa do kwe ni ngoma minna. Ko ele ite ko ba. Cha santa tu era mi ni ba ugi jukwe nuko. Ko bini jo cho har kan cha bitu kar melar ko bi ko ya che santa. In kele lili. To mo ko ni konya chwala tina nyere pa hini dong pe. Ateni.
to titani arum moyo ngata nyama yoriota pero ke gumala yo choba te ballo limako Ano nga ko bala ba kesho ko ne? karaba kono ena ko binia ba ti leb pudung watu leb Ata ye ko ko bu ngaye. kar yada tidwa na kane kame ko no do en ye konya aya ko minina no tia ma kwara bala mon tia te mo ter yu cho ha cha ma ken gina ma ba ko ne wam limer ko pien nyom pak dana ba ina tie no mo hata amerikane dan ka tiketa ma ngatu te tiketa mu kelko Mando miro a wiki kala ti chemo wiki ni ti. Na ngitili kom nore. kari loko ni ko bakoba ila wan kan ka ni chung kere wo mara mondo nutia miti Achupete ni diere kina wo be kire nya hado ki mo mit. Ti jama pola mi na ra wo be kire nyira. Abonde ko pe miti pel to tok. kari loko ni diere ya kina nya ha kere wira da balla ko ka wo cha yam peneno diere ya kina sulan ki kere bongo ke diere Acho ti do pene na kama huru kanale. makungoda Danga boyin to mi na la ya matek. Boss ko le yin yang ra su ko lo mi le. Iti pe. Papi wa pe. Yin yang ra su. Ujari. Abama ya. Kama ukere kika burka. Oya wora ba. Kama ne kipiki mala ni. Okay. Ni jomero. Manne ti lo klo me ko na boyin le. Ane ni dole. Ole ko ne ba ni ba me le ka tu ni bir ko no ne. Okay le. Ine monu kwa na. Ine de do hanyu ko ta. Ine di popo. Burka me ne ka de nyore. Okay, kora kau kamu. mutu ngaji ko tel ko hom ta ngaji ko te ngaji Aboy, ina no. Mantu shubere magoba meta arwe. Danke bin kan. Yini mitu kan du bin ka. Mundo ngara. Di manyer. Amba ukere ke burkere ko. Ha? Ukere do. Ukere mene. Wuta piri ko. Du. Ule mando kije boyene. Wone ko cha herni. Anyo peheleng daha mona beru kera ma loya ko. Wone cha herni ngo en ngona penyo. Ayuben. Nene tima ala yene. Udali yene. Ama ukele wuta piri pore. Ke burkere boy jikon ni. Ni dum kacha. Tawdu. okel ko ngo ton min gobani ma okel te burgin kera bonyo goba hiken tiene yi joni en kera bonyo ni ko er nyomen ko pien pote mi to kwan chine ma ma joni tum ko jote mi to chato nyar men limunye mat ko te tum Pero maho. Ama ayuben. Imaho. Ama ka do nga yete kwer ko. Andu to wurda ke ka do bal chara ka. You ben wono jalba. Atienda ne peti ginora pire tek twal me miyo wini chwa hon tura kan. Na hangi dong miyo joka ne bino tanya ya yo jokero pashu upapo. Ruya wini tura. O meri jo chamara. Ko funi ana tamani atehere na mi rawo pido. Mi adu atehere ngengo ametia wangu yiu te ponyo wa ponya. Ngata tikere balo to dang tango. pido rujala we hakubini ko por me piri ya te herbero ko pe jibu chete por ma te anna ti chawo pido ti no goge yide ni be ni pe ngi ni ka hobero sho da do sho bero ka kai ko ne te ko per wora piri ka to ra ko ta wor pidi polo ko do da kwalo do na te ye Lekwa. Omara. Anu ne gine meta wango ye da hane twal. Obero ko pe kwana nyaro ting dule aboyo. Ha? Karo ti amuno. Wek Abonyo pe nyere. Endo da ko ya jero pe yana pe ye. Da do mi ngeni an chinde na pe me abara. A chupe ko pe chini do pe ye. Ana bi chal batore chile chilioro. Ashandole. Atama don yere da lo yana ko. Ate wunyene wi wol. Ba ma mara ka chikanu wene kana. Gine apia nyoni men. Gine eni tunga bitu cha ya wine. Wodo karakel. O worry. Ento gine entie. Gine pen. Merje. Wo gere jo wo. Kwa ngome mi bicha. ngogi ya wur kwa yu chene bon ngata me chin kum la ta wur bur Yin ni nga raj ne on mer joshi. Yin mi
Mewe war will come, mewe mia mari. Konye gire. Kudi nena kere hut kiti uno te. What dena? Kudi dena. Tiri na uno matro. Yine do jal jami dong. Ah, an kum ko pa mor pe. Meni nyara do wot pe nyere. Apa yere gire? Etro apor hirutak baratugo. Apor me wudo yere ko be. Akar me wudo yere ko be ni obir. Akar. Cheikh boy no tinda doktora. Sylvia, no right me a man de can kwana rahera. Karama mutien ko petie. Muna pardon. Pabdo. Kada wala na na idigir. Aha. Mande kita yore ngomi kento kita yami to kere. All right. Stop crying and tell me. Mak yo cuerpo ni pede cholapa. Pingo. En pongo ni yiti ma be falbo. Okay. Now. En ko ni ko peno ko pingo. Ni piena me una santa que lili ya his school dongi konyi chwalutina nyele kwante. Well, ampata mo lokere. Dang pa piena tuala kadilu. Okay. Kada no pero nyako. Ita me yeningo. Ngira mitu kwan. Good. Kaya no pero nyako. Yiro biro katimu pen. After all, painting next week. Ko yiri penyere. We'll see what to do when the result is out. Okay? Yes. Exam master, you are just on time. Abonyo, come on. She has a problem. Papa tell me to joko panero ko. Mga gini ka binu penyere. En mo ana ko bida en no. Yin ko penyere for now. The rest will sort themselves out. Mama no. But don't lose hope, my daughter. God will help you. Thank you. Good. Kisel ma ko bina no ka check me cheno penja tire di madam. Okay. Check ya. Yeah. Be ready. With a gambol person. Tutwalo winywa mandreja wera 99.99 FM stereo duono pur. Amun mediche ngata me akwano bero DJ wipurami taliera. Minister me punyere ya me lo primary mat patient pasho utiko ya badugi me page me primary pi mwa karne uko. Ilokere potu cho amuta pimpi mama uburo keme dog man pisimere me mitunge ya dugi me page en uko bani page mwa ni pe oti mera ber. Pola jo ame ukarro ya ichukule Kampala. Ikarame no kwano nyiu tino pira rio no dong ame otimo mabera kardushu otebiru me wood me nunguni atin nyako mora chel me achonye right P7 school ya Pai district Abonyo Sylvia Rose ubino bero me na mapara boro Uganda dushu kunanya tumala me Uganda lo Mister me punyere ya me lo primary. Ngara che de ting waj bala jornya dan do piro wiu ni. Pe du ko. Monin ngami de ting waj de tawnya me de chor charene. Pe ikar penyera choro Sylvia. Aporo. Kari ni ngade na poro joni. Nenu ikar penya ber I mean, ilanya wo be kere nyir tu malama Uganda dishu. Eme ko bini. What? O che ko bi radio right now na ko bini. Ibir ma paru ya boro Uganda dishu mera. Mala foi mai memi ya katu penye oba nini chana gweka yiba jutjani.
Oh, nene nyaka do keronya mapa Uganda loro ni. Sylvia. Come on, stand up. Mr. Piro. Nene Abonyo Sylvia Rose ntikana. Your lifted our is very high. Excellent. Now, get to look at office calendar. Excellent. Come on, Mr. Piro. The results, please. Yes, you need the result. Yeah. Okay. Yes. Yeah. Okay. Yes. Sylvia. Enough. English, distinction 1. Mathematics, distinction 1. Social studies, distinction 1. Science, distinction 1. Sir, No, the distinction is in the marks scored. One could have scored 100% in mathematics, another 95%, yet another 85%, while another 78%, and the whole distinction one in mathematics. Because they are above 75%. New Sylvia. Later on, apart this week musicians are organizing a joint party in Lera Hotel to celebrate your success. This Saturday at 4 p.m. Of course. Why not? Ana mechungi abedo DEO Melira District. Anu luani Christine Obeng. Dan ikabedo wani ando hatia chalu master of ceremonies. Apo yunubino. Parareme unuba. Ata muni kwa nyutu jo ameti nyimkan pien nentialo un pengeogi. Amit chakeri mata dita meti chiatu chemi. Mano be the honorable minister me gender ke the community development. Amo luene imat bitres atemo lubanga kene. Imar po ibina. Ore munuba po yunubina. Eka atinna nyahi dierini amo ruhu ba yeloni pero tinna mo kirtek tekelo watin kani patini nyeo luoni Abonyo Sylvia Rose eka ngata me obedo ila ngera bonye chientu chem obedo district chairman me Lira district adon po yibina Remunu ba. Atama kun yuni shawa binunen o binune yunu tam. Apo yunu matek. Eka dano me agikicha obedo district chairman me apach arpo yubina. Ore me uruba. Apo ni uriba. Ja pa himu ruwatek. Apo yunu. Atika ikopara no kama makoka groups adekiken. Me achel awod boto nyual. Wanu nyual miruberu keri chunya tek me chwalotino Wek Kwan. Eka me ario awod boto ponye. Opoye mir titi cha tek titiko syllabus dushu mewe ko tino teti maber. Eka me adekere me giki awod boto tino kwan. O tino mir makwan awobe we goyo nak. Anyira we woricho apoye uno. Remunu ba. Iri uno be. Apo yunu bino. Yi atini mo kiken bibini shuban man. Me po yi tino amoti mo pinya berfal. Tutalo waka. Atin ya kamar ni na mo pa na Abonyo Sylvia Rose. Amoti mo pinya gwa. Wala ya wubi kenen yi dishu tu mala me Uganda kan. Ko ba bushi mo po yi wunu ko.
Onyola nyani tikane. Ban. Muni wote tukwen. Koma rama ka to penye nyara twar pe wori yeni ngau kai ne ka du twarne. Atoi. Beko. Kai ne ka du twarne. Atung ya tengi de inna titino. Seking online na magirani. Atung pang. Ni de sino. Piki puhu ada ukuriuni na mekarma. Pengen nyanlo. Voy a pemerle. Y me dio mirgun. Ana verpin. A verpin kan. Kana. Bergelana matbengo. Mando tira beri kapoti kucha kene. Bo papera bo totere. Mando jama to ko diku na hetieno. Adoi mera dang na boy rang pe ko mi. Kore hangeo kala dongi chien. Uma hide mata chieno leto lawa ko dushu. Ni mi to le luet nyama bonyo. Atina tidi adang pe raw roberion. O tikeri moto kan. Ame wano yego. Me choro nyeti nyahani. Fimede kere kwan. Sylvia Rose. Ya shumkano mewe hega mot. Ti class to council. Tell moto kan. Manna maishiani. Wano beru langi. Ungeni. Mano beru kot melang. Mano me Sylvia Rose. Ashala teka melang. Sylvia Rose. Liga man. Eka lang rika wuri romo. Mako kot kiri tong. Kotien. Omiye megengo kiri tema dushu. Ametero binu inyime. Sho dushu me midu binu me midu balo kwandere. Oh, kiri tema dushu kali papa moka me pemiri shulu kurpis. Geo ko dushu. Sylvia Rose ka tem kong tong no ino kiri kotu no me mutu ni bira tanga. Kila kane lunya guau. Apitwere. Iyo, why you matek? Mi odo tanga ko sho. Na ko dushu. Ome no book. Mame wo choy kiri gambung man. Wuri show ye birka jema bang weekend. Eka, ajala na ujak school senior 1. Opalishi mere nyo reken buru kiri pashu. Mono epe work in secondary school. The opalishi yere me ujak kwanere senior 1. Utikere din basa Moroccan. Me wana me yo atin ya honi Sylvia Rose. We work num kiri jema gadi tino. Opoya. Atikere mot. Amean kiri joda. Omiyo me poyo Sylvia Rose Abonyo. Piti yango penya kwao. Apetwere Sylvia Rose mada wure mede ke wulu ke jema penne. Tino. Opoya. Ishawani dong. Aya budo gola. Kanga to tikiri motoro ke ken. Amami do kello. Maybe no me adin ya honi yen. Kello kello shawani. Med match. Ore me uruje duja. Ata mani peda bala chawa. Yo do tia mitu miel. Tama wana moko taking man. Me a chiel. District Opio Okune mwaha otina beach. Ame binu la nyi lao. Anyira dek kere wobe rio wana chalo districts melira kere patch nyume lao obinu chulo kwangi na haisini ya ngwen
Me ario. Chukula me bino keto tek. Telanye district. Me lera keda patch. One ubino mi yogi grant. Ame bino ya education tax. Endo Germany bishu bino chakare mo habino. Yen budget I want to kirni bere na John. Ame pope ya bedo thing. Anata mani ana ket kuogo. Ame jo apacha keti ko Abonyo. Ruke kede pogo. Me bon amo choni. Congratulations. Hello kerni o poyo matek. Poyo lo letek. Ah yeah. Kikandang. An kede minoda. Kede jo tura tama dango chwale yo. Kede daka chele nushu. Poyo matek. Kiri kwa natek. Kikandong apot poyo abede pewe ekda luong wero ma wara. Ebino kabua koma giki. Honorable Minister Mayor Gender Kede Community Development. Imad Beatrice Atemo luba kene. Opo wono bino. Nia ena me winyo kobono. Abino kunwa yi herme word I conference me human rights ama bedo gulu. Enti karama beo. Aterwa teke di mat dio. Temi yangeyo. Niko di chokera chalo mana beda tie. Pipen kopa pire tek. Me karatin ame olanyo. Iyi lama loro. O mia tama ni peara mo carro kun pe beya kinawu. Iwi utieno ni atike de kwena rioki ken ame atame miara wek botu. Mukwa ami to chokhoro chunyu no nywar. Ni achalo do nywalo tino tie chingwa. Miero kerunu tek me chwalo gi chukul kun pe opoho kanyaho unywa wobi. Eka me ario. Ami dunia akel botu ni ikom kwa walong wan miro pito tinawa kunu miogin bedo kun wani komwa enamo beda por boti tina ni. Me agiki unwan pe ngeo ni abino bea ateru ateke de kodi gina charman. Ento achala tin manu tiu me awura utiu nying la luru malo ata mia weke cha bunor kikena no nok amaen bino ya te wot kere ichukul Sylvia Rose ata mane miro ami cha bunor no nok me wek yini wot gir kere onu payi here me nyongi poyo matek o tini nying mon malo ndiga mani wot kere Arami dunia legiwu winya be upoyo unatek Diva na palua saki na hagwenda na kutukuja gente kuli hila me nyanyang mani ya kemiri edo meko na piero ya bi ajulu jo chahagam ko bo ko mana wor maja danjo Sylvia, apo ira ubino mera. Ba. Iyo. Kwano bu. Atia kwano bu mera. Ino bedo tega dong ba. Ka bedo ati mera. Pa bera mi to karo ko pa. Karo kala dong pe bedo.
Mera mo jo kamon ko St. Catherine. Atini. That's great. And the chin me kwan kanu kwene. Eto district do kona kali basar mo petie. District mo ni na mo habino ka dong mo ho baje nu da dong mo ho ko. Enta ba u kono. Abba kamunde ko bonga. People change. In ke wore tem peta mi jobe di big ba piu pong. Atem. Yin ke temi. Ha eta ba wanako. Ina ko bini ba Sylvia. Yin wore tem iternu ni ba u la ta merko. Ba dit ba. Ina ko bini. Okay, I'll try. Enta tida mi to work. Kon nen ka bedo no nok do kon. Karo ko pa. Karo ko. Kare dong. Aya do yin mo je pa shu. Logo Gwanyawang, Ilogo Gwanyawang, Gwakong Nana Shaladang, and Gwakong Nana Shaladang. Mien Kore do I come walk, Kumurni Kore do I come walk. Yen Kore do I come. It's a big walk penny Shamrivo. Asuru ampashamu. Asuru ampashamu. Mungu lahomos. Amau. Asuru amau. Rana. Ba. Jogame St. Catherine. Jar poti indu abino. Okay. Atia mi tu chene me school fees. ¿Cómo me son? ¿Cómo te mi tu chene chinche yo mi en district? No, ¿cómo soy de mi niño? Anaria, yo copy. Ay, amor, mi lunes se me siente en la primera bala, mi niño, eso es un yo. We con Juan, amiga, boy. Ini saya pariego. Ansi mo yung ambutit. At sonara ko. Sonara. Mari Joshi wa. Eh. Ya ko kwere yine ni no bo. Ti honya kino kere wo don pori. Ata ne na tun chona to ya wara ma fiela. Don te wo to mo kulu wisha kula pedang don winyu kere luono. Kara tam nang no tie mere. Kare rio. Rio yini rio. Anda ta ne tun chona to ya wara win ko pedang lo. Metata. O jona mara. Mo karo racha mo nyona nyara bon cha ko dikuna chingi Julia. Ko kwando. O me tinda do shu wi ko. O ga me tien Catherine etu chen me chulo kwan pe. Ana no ni tena wo be kera nyira du rama do. Ka ko ni chalo ke ken ka wo be kwane we ka nyira ko pien gin pon yang balle. Tu chalo gin du shu. Tien in pe ngoko remene kina riono. Ama tu te turu te dang nya ko nyiga bo. Bul che do she ho che bo yute me ngir tor chunjo. Wherever me awara, man na mene no chunyi muni. Obedo group motel. Hotel yo development dancing. One luar ni group motel. Bieri shop ko di malwiri lu. Kerja no one luar ni group motel. Bien ni pas one luar hotel village. Dan namani apot peri leo tam kerwa. O mir komi u kom mushomo morme ko jemo chelo arrepa me gamule mu ikerom foi no matek ayuru Kara uno pro me hotel One group
ni pongo kan ni ngwa pele ke tuala me oni wa kinge eyo wano guru me otero akiru dirukan pinjang lo wa Uganda ni ni wa ni wa oyo wa me Uganda ni yo ga guru me kala dirukan pinjang lo wa Uganda government me Uganda continue ke ngo Yore ngaper lo ne kam men kana kutino pikalo yubi amoni hapi amake udo kokoma tuwa ni me Uganda ni yore uno pido lo wa me Uganda man ko tena me ungit ni ra to ni ra shukuru umege kwa kurama ole kira wa ni mo ko tena wo ni kono umege kwa ni macho umege kwa ni macho abina chwala borru nini na tini ni wano bino wate wuni chukul mete got kan pe winya tamma awere wari lo ma bini lo ba ho amedo teka pi kita pero mi ape konga kwa mane na mobile langera chia tu chamen tu chemiere bedwong Morris Ogali ameda ko betine pachuka yamar lokerwa eka ite nyuti wa werno ite kwa iwer meya lokerwa niao ngene be Morris Ogali en tunche la no galo kinu an tibur group para peje comme government amalo ni cage about Christian advocacy for girls and education abe dana malo project te tu malo ikan kan Kwan karbe e ka dana wona na be la ngar tumine non yu te yela yu be wa man be nyala mo yu ma te ye Sylvia ogore en ngar do lo ko nya ngin me kwal te yo la teo itum ke ma Africa du ene ma ate kele boru lu ma dero ni wadda kwa welo ma worne tini matuli ya gola ma ya nero mami ngi tora pira sai boru lu ma dero foi no mate ojo ne don jo pong me ne no ni ya malo ne ka ni ya jo pong me ne ya malo ne ka ni ya jo pong me ne ya malo ne ka ni boy wun yo mo telo dusha bi mirra wuni nyuru me bino wakan ami tida po rotu ba malo me ciel amo ye ya me bino kan ni na tinni ami to mi yunge ye ni atike de yom ye cha duong to twa i koma tin ya ha ciel me pachoni Abonyo Sylvia Rose amo ker tek tek at karma wura kun la ya nyira ke da wobe ila ka long
e ka do ke ber na mapara bor ke ni Uganda ko ba wun chi wa pia na nya manen gi na wan ti yele ye di wor ke di cheng menen na yo ti mere kare abonyo kai bin kana Pehama tina nyahani ubeye upori wa wori yore ka chohere ama mi okola jota chidi piwangu ubere mele win materi me wani winya ni ikom gada ma tina nyahani ugado e kate katu karma wura ikarme district o yobu karama me puwa yo karmere ama makial kede chopo paratia yela gung me makial la bonya ni unywan ler po binu ngol ka karama mana karatien Manti manchone mate pien ichao kene atina nyaho ena me bino yi atina nyaho ena yi karpene ma okera duong ena yi ko paper an papa obama biro bio tina nyira keken wana biro jote nyero muze de ko bicheni madago nyo piri hinbo nyo kop giti adonye kuoni eko kapira anba otina nyira biro ni uba eno mia ana kamba manono amandog yo tuoko otina nyira biro ni amaro mi chomi ya biro achielo bedo minister achielo bedo ambassador loba achielo bedo manager med bank achielo bedo lecturer university Arrio bedo ngol kop achielo na tia loken boka da ma Salvatore peinena donga woro akyo hara wan bedo yombo ni dula mo luoni ke kwena mo dal dir tiye nyoni Christian advocacy for girl child education bino to la dina nyako kwa oba ko ni boka yiba judjane Imat nyaren. Tini do da ko nyaru ko mom tini do da ko nyaru ko mom tini do da ko nyaru ko pa ka te ki tijer jo don kan wa lere ye ana binu wot kere ko ni na tinni a choka en tuye ko re winni e ti ko wore mere ana binu to ana driver te o me dingi wan te yetu kere te ke tibo atina ne na jam mi ruor ko o ko ni yene wot kere ko tinni imat kuma tino ne ot ne chian we wot ko ko Ameriko ni yesu no bora wanwa dan kari di dur kari ni muamaro kari ko mo hani bi uno nguna la hala hadu war bi rabu ko buni chuki chuk okyon dagata do tanki watkini na ko bi ron kan du shu ayu bentin mori ko ri pe chat nyara lawa welo baru mo mi kwero ko le ko bi kwala nyere ci kul pe ye peri ne ko magari wan ru jal ba da hona do del ko wamiro ko ni karu de ba mal me ci bi ki jamere do ko dur wati na nyaho ayu ben we ko bi ni ba kerido kar ko me nyual na ko kar ka ye ako ni karu ba mal me ci do roger dina nyaho o lo ko de ma to pige Salvatore bi da ci wala ci kul da ci lu pigi do me jewdu jama mi te do ba mal me ci bi ko ko jare mori ko bi ni pe chat nyara lawa welo baru mo mi kwero ko be yube tindom pe nene ande ko bi ni we hanyu twala nyiro kwane kwero ko ni mi ken ka jenne ma marra amane pere ke jirwa mo pe nene Abawe you mean you were what can Abonyo ko you been in it in lawa ta mit nyama ko o lo lawa ta to mo lawa mit nyama ko
ba do ye ready mo adere ba ready what go well Bata dum ko do ko yo na tek ma tek. Hey wor Nairobi dai ko yo tira. Ke lagi nor ba tinna. Ke lagi nor. Ay ko ma ri ani ba. Ya ba ko yo. Romando viva. Ani ya. Come. Let's go. Big. I'm excited to see you. Yes. Yes. Kapano? You feeling up? No, we'll tell you Abonyo. We'll Manuel ni akele Uganda ba. Obera tino dan. Chielta dog pat. Sylvia Manuel tino na en dushe na unity nanoni. Yini beru ke diba. Ngata duongo eno luoni goose. Eno maho yechini. Manu beru pinyi luoni Cindy. Manu beru Manuel. Ena titiri ni uberu Lee. Manu beru Ben. Yini beru ke di wiyo. Pei luorba. Goose yende ikwan jama bonyi teri room. Itenyu te kwena ramo luahi ya te lako pangere.
Ha? Jai Nairobi chia ber, chal gina mon. Umina. Umakalam. Kutkatilo. Umakalam. Dan kini no ngatia me tukeri kwani. Kama kali ngat no beru papi nyototi. Kama kali nya hamor kiken. Mahala mili dokshini king wacha ta bala poa. Umina aberu tunga mami sisi. Kagina lawo ko bi ena yeni. Life is sweet for educated. I'm going for it. Mejo. Chúng là giáo thì nó về lại. Oh, little man, you have told me what a bit. You sure? Salvatore, tu come piga lo giore quero. Amanda, tuang quena dito mi chiara che lo giore. Ah, tuang quena lo pe chiara, tuang quena lo na giore wo. Kado ngoma ko ta be ringo. Salvatore we. Quena chiara dan ka de chiara ba. Watu pe kino kan ngato binu wero maro binu po kan do ti ma ne. Ono boy dan chokta. La wa ko. Era dan ngom amia tem kon. Ah, tuang quena lo pe chiara. Kini ma. Nyara boy turu ko. Nyara boy turu ko. Atina tojon. Bani seka manjon. Beri. Kuma pia. No. Aboy. Ujan. Mani. Umera. Kom do lo har ko ba. Umera Salvatore tino lo hero ko. En kunu beda loki lo joba jon. Kuna wini ngich. Mani cham kunu ngo kunu. Tini joni bon ke ken chil. Ma ber pare kan ba. Salvatore ampe ko winyi ni da do ko winyi ke ken. Abonyo. Nyodo ngakwan. Etu Salvatore putia mato kon. Ko do yini. Ba mirwe kon ko. Mirwe ko do yini ko bebe nyo winyi do do gibe. Dang do ja ko inte ke lare to feteri kere deg na. Inemo mi e woti dege. Awe ko ge. Mirwe ko ci jono ko ni ka nuwe lar ni teri kere deg na. Wa ko be. Ye wona ro. Tega awe ka pa. Ko do yini nen. Ko ba ter ko ka ni. Ko teri ko no. Ya mona. Ya we. Ayo ben. Ora yo ben. Ya para no. Ya muna. Oh. Ko ba ko ngabe. Uri kuinen. Kuno lu lo angol tura. Ena ko bini. Ato jene. Ona boy Okella corri, okella tai, okella shawa, waro, okella merjo si gomeshi. tai wile kwene. Wile kana mo luni chupa market. Ere ngene wano ruwenyo. Nurwenyo do. Uda rego do nya pera hapuru le. Abonyo we. Karka winyi ngoge kato kanu yorio. I'm coming. You know that's right. Itimi ni anna bindi kanamo. Omega. Ngara ti cham chunyi wako. Ha? Ko ineno ye hibajo. Arngomi ana luwe kete ber janne keri wer lohani orodian. What is your problem, my brother? Ru kella de ho yorio. Ke chicken ba? Allah ko de gina racha da hangar bishi yo ko. Dekirtie. An kapa ne hodano pasukan na no ba bero kelako. An pero ri ai te ko ni wor na robe ai kete binu ber nyuaran kan. Muti morma nyuar matek. Abonyo. Dekino do wer chapal mo. Kape mi nya chime we hadoka na mayaye. Kai no ni chao dio ko arau mu de ting te muri kai duo. Karawi ni ngaching liet kitini. Oh.
Anyang dong aber. Yin karpeti mit ngachem. Anyang dong. Dehen mamina, kan mana yati mengado ke nehi wake. Aboy. Mam. Dehen ni chimi nyima ni yango. Dehen. Kala yin pengen na pena kabur tomor, kala mela hada hajan. Huh? Da boyin. Anuli, ina na. Ko. Mondo ngara. Kana ko tiji nyari. Ole yi loki wi ma ameto baraj man nene mi ronye de ko boy. Okay, anda no ni dong anyang dong aber je kando daga. Ngada. Ko yene punya tina nya kari kumte do to. Mo arachi pa kan do chal batori. Na ko ne okelo ko ameto ronye de ko mi nera boy. Okel ko yina de barro chunjo ko da de wolu wi wa ko okel ko. Neno ko. Kati amono to weke uturu ni. Girgir ko kana le ni to weri chama ngiri wonga kana menuja marie ke kaboto mo kana menuja te dagi. Iwinyi ba okelo ko. Kai ni ne be tura oli. Itwati mo ber ya wot. Ala ko ni nan mo chigi tiri maria. Wori wop jo chigi micha. Ilwinga. Ngobo wot badi la mo go pier pi mako biro. Okay. Jodo pa meta wemo, joda meta kan ka da nyira. Kom kai metu bedi, kai metu wot, wori pa gol ko rana mol nya ko pa gol ko ko ma tualle. Iwinyi mom, kai metu ruwenyi we ruwenya tuwal na helo bunami. We ngabo tura misha. Anda nyangi wundo pe meta woni kwera wundo ke metu ka laye ni. Udali anu de metu. Okelo ko ngame lu ni alaye. Dando, dan komando buke. Oloni, amina boyi ni tilu ni alaye. Aboyi do. Karpe yina chele na ma wurma che ko na boyi bere laye. Ni ole hala ne. Ole yin kare balla kwai ko bada hadere. Ayelo ngaboyi alaye no cha halingo. An pe bere tin barayin. Pe dia ko memiu. Sylvia. Alu ni bere laye. Alu. Pelu cha ma. Pelu. Alu ni. Ni rache na ko bini. Ko pe wundo ane kwera wundo ko wundo mi hunu je na mema wundo ko. Wori, waru yi wori chu. Ka chu. Yi wori chu. Wori. Wori ata ni lu me kare te na nu na ko biu. Ata lu pe pe no dai tiu kala na ko biu. Yina na me mi je te bir yilan. Ko mo ti ma boyi pe ma. Ko ma ti ma boyi ki no twali. Boyi no dong nyo do yiye. Por gudu ka kente no na dela kente. Ko ma twali. Beta pe buru gire. Kar mo de dela kena ko mo no ja chuli ebo. Ko ken dong yelele. Ajue, aboyi ma tinga. Tiko. Wow, wow. Billy. Billy. Tini rache en chal batori. Wane? Eto bafaro. Le tim monang balan. Ya ka kum chon ado petu enyere. Atwene kumaria be abera kai borra. Ibora mere. Sylvia, yindo time kisha. Ineno di maya pita kerenyi. Di ma de weni aboyi ti Kampala. Pedo ngo jok ti Kampala ba tu ko haja. Gere pi wa ko do ma tina kella ken. Kina tino. Obot bella. Kom show. Gere wa kella ken. Kara mo ko tere chu wor wile ginor ka ni je mere chore Nairobi ni mo wana ko win ginor na dokeri kunu. Ko ba titene. Wor ko. Oi kane. Omara. Kore riu na. Orio. Iyo. Kara cha yiri we Hawaii gine. Ichena cha kara hono lwenti pa. Ana tunu kane ni ngetunga beno kana nuro kelo kotia puoda minera. O kelo ko de puoda boy di chenga lieti pe dek. Anu kele ko ti te lang cha gine te yata mo lang ti tu ye cha. Ti ba ko lo ne chule ye mi. E ko biniti e ko nga. Ana me yare no ni mom. Le weekend no te ye le wobi. Le weekend. Ya ta ye yu ko benda foni ya. Ako gane ule ya ka do pa yu adori. Ani cho po ma ko. Mr. Man. O kele ko. Mande yure me wora jomo. Ule ale pa pete lo kere. Kaya yu bere me wora jo. Bini moti ya minna boyo ame wan lo ti unen. Bokemeniot. Mai, pionir kweo. Ya we de kwe.
Nyira nare ore gelba. Miu du pasho. Lili pe du pasho do shikul ka yameto. Ngachule. Ashule anni koma. Anni koma. Nyarwa mara. Yo